Le matin s'éveille sur le lac Nokoué. Une brume fine flotte encore, comme si la nuit hésitait à céder la place au jour. De l'embarcadère, on prend la route, ou plutôt le chemin d'eau. L'eau, calme, reflète les premiers rayons du soleil. Au bout de l'horizon liquide, une cité unique, Ganvié. Une ville née sur l'eau, posée comme une fleur fragile et pourtant forte, comme la mémoire de son peuple. Peu à peu, les bruits de la terre s'effacent. La pirogue fend l'eau, créant un sillage qui se referme aussitôt. Autour, le lac s'étend comme une mer intérieure. Les pêcheurs sont déjà à l'œuvre. Certains rament debout, d'autres vérifient leurs filets, et d'autres encore surveillent leurs pièges à poissons, les acadias. Et puis, les premières maisons apparaissent, hautes sur pilotis. Elles semblent flotter, défiant le temps et les saisons. Ganvié n'est pas né par hasard. Au XVIIe siècle, l'Afrique de l'Ouest est marquée par l'esclavagisme. Les royaumes puissants comme celui d'Abomey livrent des captifs aux Européens. Les Dauphins, peuples pacifiques, sont menacés. Mais une loi interdit aux guerriers faunes de poursuivre leurs ennemis sur l'eau. Alors, les Dauphins prennent une décision radicale, fuir vers le lac Nokoué et y bâtir une cité inaccessible. Ganvié devient leur refuge, leur bastion, leur promesse de liberté. Chaque maison, chaque passerelle, chaque pirogue porte en elle cette mémoire. Ici, on a choisi l'eau plutôt que les chênes. Ganvié, la Venise de l'Afrique. Un patrimoine vivant, une mémoire préservée. Inscrite sur la liste indicative du patrimoine mondial de l'UNESCO, elle incarne l'âme du Bénin et rayonne dans le monde entier.
Le lac est un être vivant qu'il faut honorer et respecter. On vénère Mamiwata, la déesse des eaux, protectrice et séductrice. Les prêtres, vêtus de blanc, organisent des cérémonies pour demander la prospérité et éloigner les mauvais esprits. Chaque départ en pirogue, chaque construction de maison, chaque grande pêche commence par un rituel. L'eau, ici, n'est pas seulement un chemin, elle est une divinité. Ganvier n'est pas seulement une histoire, c'est un présent vibrant, un site touristique unique, où tradition et modernité se rencontrent. Un écrin d'écotourisme où le respect de la nature se mêle à l'accueil chaleureux des habitants. Ici, le visiteur découvre plus qu'un village. Il rencontre un symbole identitaire, une fierté nationale, un horizon ouvert sur l'avenir. On raconte qu'un esprit a guidé les Tofins jusqu'ici. Certains disent que la nuit, on entend des voix chanter sous l'eau. D'autres affirment que le lac cache des cités englouties. Ces légendes entretiennent le lien sacré entre les habitants et leur environnement. Elle rappelle que même aujourd'hui, Ganvier n'appartient pas seulement à l'histoire, elle appartient aussi aux rêves. Ganvier, un lieu où l'histoire se fait mémoire, où l'eau devient culture, où le Bénin s'offre au regard du monde. Les marchés flottants animent la vie quotidienne. Des pirogues remplies de fruits tropicaux, de poissons argentés, d'épices odorantes se croisent et s'amarrent le temps d'un échange. Les voix des vendeuses portent sur l'eau, ponctuées par le clapotis régulier des pagaies. Le matin, la lumière est douce et dorée. À midi, elle devient éclatante, presque éblouissante. Elle révèle chaque détail des façades, chaque reflet sur l'eau. Le soir, le ciel s'enflamme de rouge, d'orange et de violet. Les couleurs se reflètent comme une peinture vivante. Les sons composent une musique unique. Le clapotis de l'eau, le chant des oiseaux, le grondement lointain d'un moteur, les éclats de rire des enfants. Les Tofins
vivent au rythme du lac. Leur langue, leur art, leurs coutumes se transmettent de génération en génération. La pêche est l'activité reine. Les pièges acacia, de grands enclos de branchage, servent à attirer les poissons. La technique est ancienne et respectueuse. On prend ce dont on a besoin. On laisse le reste au lac. Ganvier, tu n'es pas seulement un lieu, tu es un témoignage de liberté et de résilience. Un peuple entier a transformé l'exil en maison, la fuite en art de vivre et la peur en beauté. Tes eaux portent les histoires d'hier et le regard fier de tes enfants annonce celle de demain. Merci pour ton accueil, ta lumière et ta paix. Ma pirogue se tourne vers la rive. Derrière moi, Ganvier s'éloigne, mais dans mon esprit, elle se rapproche encore. Je garde le souvenir de ses visages, de ses couleurs et de ses voix. Ganvier n'est pas seulement un lieu que l'on visite. C'est une leçon d'histoire, un poème sur l'eau, un hymne à la liberté. Et un jour, je reviendrai pour naviguer encore entre tes maisons et saluer tes enfants.